Petugas Pelabuhan Ciwandan mengevakuasi seorang pemudik wanita yang pingsan saat sedang mengantre di kantung parkir. Diduga korban yang mudik dengan motor kelelahan akibat terlalu lama mengantre dan menghirup asap knalpot kendaraan lain. Korban dirawat di pos kesehatan yang telah disediakan oleh petugas. Setidaknya ada 6 orang pemudik yang pingsan saat mengantre di kantung parkir yang telah disediakan. Sama kondisi asap motor yang banyak, jadi banyak yang jatuh pingsan. Tumbang semua ya Pak ya? Ya. Berapa orang? Ada 6 orang sekarang. Antrian masih padat berarti ya? Masih Pak. Selamat pagi. Kalau sekarang yang sudah berangkat melanjutkan perjalanan berapa orang? Udah 5 orang, tinggal 1 orang. Di masa puncak arus mudik lebaran, sejak semalam pemudik sepeda motor terus berdatangan ke Pelabuhan Ciwandan. Jumlah penumpang naik signifikan dengan jumlah total kendaraan sebanyak 53.321 unit dan sebanyak 68.526 orang telah diseberangkan. Dari Cilegon, Banten, Iskandar Nasution, iNews melaporkan. Dari rekaman CCTV terlihat plafon Masjid Al-Madinah di Babelan, Kabupaten Bekasi, Jawa Barat tiba-tiba ambruk dan menimpa sejumlah jamaah yang sedang beribadah. Saat ambruk, ada sekitar 80 jamaah yang sedang melaksanakan itikaf di dalam masjid. 3 orang terluka tertimpa reruntuhan atap plafon. Dugaan sementara, runtuhnya plafon akibat lapuk dimakan usia. Plafon tersebut diketahui telah berusia lebih dari 13 tahun dan memasuki masa perbaikan. Pasca kejadian reruntuhan, pengurus masjid bersama warga telah membersihkan dan mencopot plafon dari atas masjid. Rencananya pengurus akan mengganti material plafon yang lebih ringan guna menghindari kejadian serupa kembali terjadi. Dari Kabupaten Bekasi, Jawa Barat, Ahmad Johari Lutfi, iNews melaporkan. Hasil sidang isbat pemerintah menetapkan 1 Syawal 1446 Hijriah pada Senin 31 Maret 2025. Warga di sejumlah daerah melaksanakan sholat Idul Fitri 2025 lebih awal pada Sabtu pagi. Selamat pagi pemirsa, News Pagi kembali hadir melengkapi informasi Anda pagi hari ini. Ya, selain 3 berita utama tadi, sejumlah informasi menarik lainnya juga telah kami siapkan untuk Anda bersama saya, Cika Multazam. Dan saya Galuh Pandu, inilah News Pagi selengkapnya. Mudik sepeda motor di Pelabuhan Ciwandan, Kota Cilegon, Banten terpantau masih padat pada 1 hari jelang Hari Raya Idul Fitri 1446 Hijriah. Menumpuknya para pengendara roda 2 ini disebabkan kondisi pelabuhan yang diguyur hujan deras. Hujan deras yang mengguyur Pelabuhan Ciwandan, Cilegon, Banten pada Minggu dini hari membuat setengah tenda tempat pemudik mengantre untuk menunggu kapal disesaki calon pengguna jasa penyeberangan. Para pemudik mengaku sengaja melakukan perjalanan mendekati Hari Raya Idul Fitri lantaran baru mendapat cuti kerja. Pemudik beristirahat di posko dan berlindung dari hujan, terutama pemudik yang membawa anak-anak. Tercatat jumlah total pemudik sebanyak 94.351 orang dan 71.205 unit kendaraan yang telah diseberangkan ke Sumatera. Sejak hari pertama pelabuhan ini difungsikan melayani angkutan mudik Lebaran Idul Fitri. Pemirsa, potensi pasang dan angin kencang terjadi di wilayah penyeberangan Merak Bakahuni. Ya, potensi angin kencang terjadi pada sore hingga malam hari. Kepala Badan Meteorologi, Klimatologi, dan Geofisika atau BMKG, Dwi Korita Karnawati menjelaskan potensi angin kencang dengan kecepatan hingga 20 knot berpotensi terjadi hari ini di wilayah penyeberangan Merak Bakahuni.
Dampaknya, kapal yang berlabuh dapat mengalami goyangan lebih kuat dan gelombang laut mencapai 2,5 meter. BMKG telah berkoordinasi dengan pihak pengelola pelabuhan, Kementerian Perhubungan, serta kepolisian untuk mengantisipasi dampak pasang maksimum terhadap arus mudik. Jadi memang kami sudah memberikan peringatan dini untuk potensi angin kencang dan gelombang tinggi sejak peringatan dini dikeluarkan mungkin tiga hari yang lalu ya, 3 hari yang lalu, dan sekarang semakin meningkat karena hal tersebut diakibatkan adanya badai tropis atau siklon tropis Courtney. Courtney ini posisinya berada di selatan barat daya Selat Sunda ya, selatan barat daya Selat Sunda atau di sebelah barat Australia, benua Australia, dan posisinya semakin menjauhi wilayah Indonesia. Namun hal itu masih memberikan dampak tidak langsung berupa gelombang tinggi ya, hingga mencapai 2,5 meter, dan juga terutama di wilayah ini termasuk Selat Sunda bagian barat dan selatan. Sebuah kendaraan pemudik terguling dan terbalik di parit tol Palimanan Kanci, tepatnya di kilometer 206 Kabupaten Cirebon, Jawa Barat pada Sabtu siang. Kendaraan tersebut terbalik usai hilang kendali saat melaju dari arah Jakarta di jalur one way. Seluruh penumpang mobil berhasil selamat dan hanya mengalami syok. Korban bersama kendaraannya dievakuasi oleh petugas patroli Jalan Raya Tol Palimanan Kanci ke kantor Jasa Marga. Sementara akibat insiden ini, lalu lintas mengalami kepadatan dan perlambatan. Kendaraan pemudik bahkan antre padat hingga lebih dari 2 km selama proses evakuasi berlangsung. Diduga remblong, sebuah mobil yang membawa pemudik terperosok ke dalam saluran air di jalur mudik selatan Nagrek, Kabupaten Bandung, Jawa Barat. Tak ada korban jiwa dalam peristiwa ini, namun beberapa penumpang mengalami luka ringan. Kecelakaan lalu lintas tunggal terjadi di jalur mudik selatan Nagrek, Kabupaten Bandung, Jawa Barat. Mikro truk asal Aceh yang membawa pemudik menuju Pamengpek, Garut terperosok ke dalam saluran air. Akibatnya bagian depan dan belakang badan mobil pun ringsek. Tak ada korban jiwa dalam peristiwa ini, namun beberapa penumpang anak-anak mengalami luka ringan dan kini sudah dalam penanganan petugas medis. Peristiwa kecelakaan lalu lintas ini terjadi diduga akibat remblong. Kapolri Jenderal Listio Sigit Prabowo meninjau arus mudik Lebaran di Stasiun Gambir, Jakarta. Sejumlah menteri juga hadir dalam peninjauan ini seperti Menko PMK Pratikno dan Menteri Perhubungan Dudi Purwagandi serta Menteri Kesehatan Budi Gunadi Sadikin. Kapolri Jenderal Listio Sigit Prabowo bersama Menteri Koordinator Pembangunan Manusia dan Kebudayaan Pratikno, Menteri Kesehatan Budi Gunadi Sadikin, serta Menteri Perhubungan Dudi Purwagandi melakukan peninjauan arus mudik pada H-2 Lebaran di Stasiun Gambir, Jakarta Pusat. Peninjauan ini dilakukan pada pukul 1 siang. Dalam hasil peninjauan, sejumlah fasilitas pelayanan kereta api berjalan dengan baik. Penumpang kereta api terjaga keamanannya serta kenyamanannya. Jalur transportasi kereta api bisa dijadikan alternatif utama untuk mudik karena bisa mengurangi angka kepadatan jalur darat. Selain itu, pemudik diimbau selalu menjaga kesehatan. Sebelum ke Stasiun Gambir, Kapolri Jenderal Listio Sigit Prabowo bersama Menteri Koordinator Pembangunan Manusia dan Kebudayaan Pratikno, Menteri Kesehatan Budi Gunadi Sadikin, serta Menteri Perhubungan Dudi Purwagandi mengunjungi Terminal Pulau Gebang, Jakarta. Jajaran menteri bersama Kapolri mengecek fasilitas pelayanan penumpang di Terminal Pulau Gebang, termasuk memastikan kendaraan bus yang digunakan dalam kondisi siap. Sebelumnya, sebanyak 2.962 pemudik dan 280 bus yang menuju Sumatera dan Pulau Jawa telah diberangkatkan dari Terminal Terpadu Pulau Gebang, Jakarta Timur. Masyarakat yang
menggunakan bis tahun ini meningkat hampir 145%. Oleh karena itu, tadi kita bersama-sama ingin memastikan terkait dengan kesiapan dari bis, dari kendaraannya, dan juga dari pengemudinya. Jadi kendaraannya tadi kita lihat bahwa prosedur pengecekan mulai dari ramcek itu dilaksanakan dengan baik, dan apabila ada temuan tadi langsung dilakukan langkah-langkah. Sementara dari pengemudi selain kesehatan dilakukan cek urin juga untuk mengecek apakah ada terdapat penggunaan narkoba, dan sampai saat ini alhamdulillah belum ada. Dan kita juga melakukan pengecekan bahwa rata-rata untuk bis dikendarai oleh pengemudi dan pengemudi cadangan. Tentunya ini menjadi penting untuk memastikan agar perjalanan khususnya para pengguna kendaraan bis ini betul-betul bisa. Tadi kami sudah memperoleh laporan bahwa puncak arus mudik melalui bis itu puncaknya kemarin ya. Hari ini sudah mulai menurun. Jadi pelayanan juga berjalan dengan baik, jadi masih terus dilanjutkan. Tadi juga kita menyaksikan bagaimana ada pengecekan kesehatan dari timnya Pak Kemenkes untuk menjamin bahwa sopir itu dalam keadaan sehat. Kami juga memperoleh laporan pengecekan kendaraan, jadi kendaraan yang minor diperbaiki, masalah minor diperbaiki, tapi yang major harus diganti dengan armada yang baru. Jadi kita berusaha untuk memberikan pelayanan yang sebaik-baiknya kepada masyarakat, lancar, nyaman, aman, dan selamat sampai kembali lagi ke tujuan. Selalu menekankan 3 hal, keselamatan, keamanan, dan kenyamanan. Dan alhamdulillah pada hari ini kami bisa melihat bahwa di Terminal Pulau Gebang semua hal tersebut dilakukan. Dari segi keselamatan, bis-bis dilakukan check, pengecekan setiap akan beroperasi. Kemudian juga untuk keamanan, tentunya semua fasilitas terminal diyakinkan betul keamanannya melalui kerjasama dengan kepolisian, dan kenyamanan juga kami selalu menekankan agar para pemudik dapat pulang dengan nyaman ke tempat pulang kampungnya. Pemirsa, pemerintah menetapkan 1 Syawal 1446 Hijriah pada Senin 31 Maret 2025. Keputusan diambil usai sidang isbat yang menyatakan hilal belum terlihat di wilayah Indonesia atau masih di bawah 3 derajat. Adapun posisi hilal hari ini di seluruh Indonesia masih di bawah ufuk dengan ketinggian berkisar minus 3 derajat 15 menit 47 detik. Ya, sampai dengan minus 1 derajat 4 menit 57 detik. Ya. Dan sudut elongasi 1 derajat 12 menit 89 detik. Ya. Hingga 1 derajat 36 menit 38 detik. Dengan demikian, secara hisab data hilal pada hari ini belum memenuhi kriteria visibilitas hilal mabim. Kedua, pada hari ini, Sabtu 29 Maret 2025, yang bertepatan dengan tanggal 29 Ramadan 1446 Hijriah, telah masuk laporan dari para petugas ru'yah di berbagai daerah di Indonesia yang telah melaksanakan pengamatan hilal. Dan tim penerima laporan ru'yah di pusat telah mengkonfirmasi bahwa hilal tidak terlihat. Warga di sejumlah daerah melaksanakan sholat Idul Fitri 2025 lebih awal pada Sabtu pagi. Ya, mereka meyakini cara penghitungan dengan kalender sendiri dan berbeda dengan penghitungan pemerintah. Umat Muslim di Kecamatan Leihitu, Kabupaten Maluku Tengah, Provinsi Maluku menggelar sholat Id Sabtu pagi. Sholat Idul Fitri digelar ribuan warga di Masjid Nurul Awal yang dimulai pada pukul 9 waktu Indonesia Timur. Sebelumnya mereka berpuasa lebih awal 2 hari dari waktu yang ditetapkan pemerintah. Penentuan awal Ramadan dan Idul Fitri oleh warga setempat telah berlangsung selama turun-temurun menggunakan kalender atau cara hitung sendiri berpatokan pada umur bulan.
Sementara itu, gema takbir berkumandang di Masjid Surau Baru, Kampung Binuang, Kecamatan Pauh, Kota Padang, Sumatera Barat, Sabtu pagi. Satu persatu jemaah Naksabandiah ini mendatangi masjid untuk melaksanakan sholat Id. Pelaksanaan salat Id digelar secara khusyuk oleh puluhan jemaah. Penetapan Idul Fitri dilakukan berdasarkan penghitungan kalender jemaah Tarekat Naksabandiah atau penghitungan berdasarkan jatuhnya Ramadan dan Idul Fitri pada tahun lalu. Metode ini sudah diyakini secara turun-temurun sejak ratusan tahun lalu. Puluhan jemaah Al-Muhdor Pondok Pesantren Al-Hoiriyah di Tulung Agung, Jawa Timur juga merayakan Idul Fitri lebih awal. Mereka menggelar sholat Id di masjid setempat tanpa pengeras suara. Sholat Id diikuti sekitar 60 jemaah dengan tertib dan hikmat. Seperti tahun-tahun sebelumnya, jemaah Al-Muhdor selalu merayakan Lebaran lebih awal dibandingkan masyarakat lain. Meski demikian, jemaah dan masyarakat di lingkungan sekitar pesantren hidup secara rukun dan saling menghargai. Tim Liputan iNews melaporkan. Hari Raya Nyepi, pemirsa, situasi di berbagai daerah di Bali terpantau sepi dan hening. Warga berdiam diri di rumah dan beribadah dengan khusyuk. Setelah sehari sebelumnya melaksanakan upacara pengerupukan yang diiringi dengan pawai ogoh-ogoh sebagai perwujudan Sang Hyang Bhutakala, hari ini umat Hindu di Bali melaksanakan Hari Raya Nyepi menyambut Tahun Baru Caka 1947. Sejak pagi di berbagai wilayah di Bali telah mulai melaksanakan ibadah Nyepi. Mayoritas warga berdiam diri di rumah untuk fokus beribadah, berdoa, dan merenung. Tidak ada kendaraan hilir mudik, hampir seluruh objek wisata tutup. Bahkan pemerintah membatasi layanan akses seluler agar umat lebih khusyuk dalam melaksanakan penyepian. Sebagai bentuk syukur, warga diberi waktu melaksanakan persembahyangan hingga pukul 6:30 pagi. Kemudian berdiam diri di rumah melaksanakan catur berata penyepian. Dari Karangasem, Bali, Yunda Ariesta, iNews melaporkan. Pemirsa, diperkirakan ribuan warga tewas dan sedikitnya 43 pekerja tertimpa reruntuhan gedung akibat gempa dahsyat di Thailand. Informasi selengkapnya akan kami hadirkan usai jeda. Tetaplah bersama kami di iNews Pagi.